Hnub no kuv yuav rov qab tuaj tham txog kuv peb tus kwv me ntsis na. Hnub no ncaj rau hnub tim vas thib 13 lub 2 hlis ntuj xyoo 2024 na cov phooj ywg. Hnub vas thib 10, dhau los li plaub hnub tsib hnub rau hnub no ces kuv tuaj xa ib rab xov mus nrhiav kuv peb tus kwv mus nyob rau teb chaws Amelikas. Muaj ib co phooj ywg nws hais rau kuv tias kuv zaj dab neeg no yog tseeb los yog cuav, ua cas kuv hais tag xwb tsis pom kuv tuaj hais lawm. Hnub no kuv tau tuaj hais teb rau nej tias kuv zaj dab neeg no tsis yog cuav na. Kuv zaj dab neeg no yog muaj tseeb tseeb tiag tiag, dhau los 25 lub xyoos. Thaum peb nyob nram lub zos Vaj Loog Tsua, ceev Vam Xa Lam Npus Lis nrad ces peb cov kwv tij Hmoob uas nyob rau hauv lub zos Pob Tsuas lub zos Vaj Loog Tsua ntawd ces hais txog kuv niam kuv txiv hais txog kuv lub neej ces lawv yeej paub xwb xwb li na. Ces hnub no kuv tuaj hais rau ib tsoom phooj ywg tias kuv tus kwv Hmoob Lauj ces kuv nrhiav tau lawm na. Nws twb pom kuv qhov khib video ntawm no tiam sis yog nws tsis tau hu rau kuv xwb. Nws muab lus rau lawv hais rau kuv tias lub sij hawm ntawd nws twb nco tau me ntsis, nws yeej paub tias kuv yog nws tus tij thiab nws yog kuv tus kwv lawm na. Ho ntawm tus kwv Hmoob Yaj, nrhiav tau niam, nrhiav tau txiv thiab nrhiav tau nws lawm ntag, tiam sis mas niam thiab txiv lawv tsis pom zoo hais tias yog kuv tus kwv. Ntawm tus kwv mus ua Hmoob Xyooj, nrhiav tsis tau na, nrhiav tsis tau tias xyov yog nws nyob lub teb chaws twg, nws nyob lub lav twg lawm, nrhiav tsis tau tsis paub. Ces nej cov phooj ywg sau comment los yog nej ho hu los rau kuv tias kuv twb paub niam txiv lub npe thiab lub xeem ua cas kuv tsis hais. Ces nim no hnub no na, cov niam cov txiv uas nej tau coj kuv peb tus kwv mus tu, mus ua nej me tub me nyuam ces kuv nrog nej zoo siab. Hnub no niam thiab txiv, kuv thov txim ntau na, thov txim ntau uas hnub no kuv tuaj nrhiav nej ua kuv niam kuv txiv thiab kuv tuaj nrhiav kuv peb tus kwv xwb. Kuv yuav tau los muab nej lub npe thiab lub xeem hais me ntsis rau hauv no los thov nej zam lub txim pub na. Niam thiab txiv coj kuv tus kwv mus ua me nyuam Hmoob Lauj ces lub npe hu ua Ntxoov Pov los yog Lauj Pov xeem Hmoob Lauj nyob ntawm Khuam Ob na. Ho txiv thiab niam uas tau coj kuv tus kwv mus tu ua nkawd ib tug tub mus ua xeem Hmoob Yaj ces kuv nco hais tias txiv lub npe hu ua Npis los yog hu ua dab tsi Npis sub no. Tiam sis qhov tseem ceeb ces yog kuv nco hais tias yog tus niam tais lub npe hu ua Maiv Nkauj Qis Taub, nws tus nus tus nyab nkawd tuaj yuav coj kuv tus kwv mus ua nkawd tus tub, mus ua tus me nyuam Hmoob Yaj no na. Ho ntawm tus kwv mus ua tus me nyuam Hmoob Xyooj ces lub sij hawm ntawd mas niam mas niam hluas, txiv mas txiv laus lawm. Txiv lub npe mas hu ua Txawj Toog los yog hu ua Vam Toog xeem Hmoob Xyooj uas thaum nyob ntawm qhov tsua ces los pem lub pab ntej tawg na, pem lub thau tawg los yog pem lub pab ntej tawg los txoj kev pem los txog ntua nram qhov kev nkhaus ces yuav mus rau tom tab laj os, ces muaj ib txoj kev nws mus rau sab xis ces niam thiab txiv nkawd lub tsev nyob kiag ntawm ntug kev ntawd mas lub sij hawm ntawd mas txiv nyiam nyiam yug ib co qaib thaib sib ncaws os. Ces txiv cov qaib thaib sib ncaws mas txiv yeej muab khwb kiag ntawm ntug kev na. Mas txiv mas yog ib tug uas txawj tshuab qeej sub no na. Ces nim no tus kwv Hmoob Xyooj niam txiv lub npe lub xeem ces yog raws li kuv nco ces yog los li no. Tus kwv mus ua xeem Hmoob Yaj, raws li kuv nco ces niam txiv thiab uas tus niam tais Maiv Nkauj nkawd tus nus tus nyab ces yog los li no. Ho ntawm tus kwv mus ua Hmoob Lauj ces raws li kuv nco ces yeej yog li uas kuv hais ntawd thiab na. Ces nim no niam thiab txiv, hnub no kuv tuaj nrhiav nej ua kuv niam kuv txiv thiab kuv tuaj nrhiav kuv peb tus kwv ua kuv kwv kuv tij. Nim no luag hais tias chaw ti los tib neeg tsis ti, tib neeg ti los lub siab tsis ti na. Kuv tau hais nej lub npe lub xeem me ntsis rau hauv no lawm. Yog nej tsis zoo siab thiab nej tsis txaus siab rau kuv los kuv hais li no xwb. Nej ntaus los kuv tuag, nej tso los kuv dim xwb na. Hnub no kuv tuaj nrhiav nej ua kuv niam kuv txiv, kuv tuaj nrhiav kuv peb tug kwv ua kuv kwv kuv tij, kom peb noj sib hlub haus sib ce, kom peb sib hlub mus rau yav laus xwb. Ces hnub no kuv rov qab tuaj hais me ntsis lus txog ntawm kuv peb tug kwv tij mus ib nyuag pliag li no thiab thov ua tsaug ntau tag nrho rau ib tsoom niam tsoom txiv tej phooj ywg kwv tij neej tsa sawv daws tej nkauj muam txhua leej txhua tus nyob thoob plaws hauv lub qab ntuj no uas nej tau los muab kuv qhov live khib video no tshia mus tom ntej thiab nej ho los sau ntawv sau ntawv rau kuv thiab nej ho tau muab tus taub tes taub pub rau kuv. Nej sau ntawv ntau ntau rau kuv ces kuv teb ib txhia los tshuav ib txhia kuv teb tsis tag, tiam sis mas hnub no kuv tuaj hais khib video ntawm no ces yog kuv tuaj ua nej sawv daws tsaug na, tuaj ua nej sawv daws tsaug. Peb tug kwv ces yeej nrhiav tau tus kwv Hmoob Lauj lawm, tiam sis tus Hmoob Yaj ces yeej nrhiav tau, tiam sis mas lawv ho tsis tau pom zoo xwb. Ho tus Hmoob Xyooj ces yeej tsis tau nrhiav tau na, ces niam thiab txiv lub npe lub xeem ces yog mus li kuv hais ntawm no na. Ces hnub no kuv rov qab tuaj hais me ntsis lus li no xwb, seb kuv peb tus kwv nej pom kuv tuaj no ces nej ho hu nrog kuv tham na. Nej yuav tsum hlub hlub niam thiab hlub txiv nawb mog. Ua tsaug ntau na cov phooj ywg, muaj dab tsi los kuv mam rov qab tuaj tham los tuaj hais me ntsis ntxiv na.